Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Farhan Birawan dari Prodi Teknik Mesin. Di sini saya akan menceritakan tentang kelebihan dan kekurangan diri saya dan impian saya ke depannya. Baiklah, yang pertama adalah kelebihan saya. Menurut saya baik, jujur, amanah, sopan, dan santun. Dan kekurangan saya adalah malas, susah diatur. Adalah impian jangka pendek saya. Yang pertama adalah mendapatkan nilai UAS yang tinggi dan memuaskan. Yang kedua adalah menabung mulai dari sekarang untuk menata kehidupan kedepannya. Yang ketiga adalah menantang bahasa Inggris saya. Dan impian jangka menengah saya yang pertama adalah lulus dari Universitas Muhammadiyah Riau dengan predikat kumlot dan nilai yang memuaskan. Yang kedua adalah melanjutkan pendidikan ke jenjang yang lebih tinggi. Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang menempuh suatu jalan untuk menuntut ilmu, maka Allah akan memudahkan baginya menuju surga. Hadis riwayat Muslim. Dan selanjutnya adalah impian jangka panjang saya. Pertama adalah sebagai orang tua saya. Yang kedua, naik haji bersama keluarga besar saya. Yang ketiga adalah sukses di usia dini. Yang keempat, salah bersabda yang artinya menuntut ilmu itu kewajiban bagi setiap umat muslim. Hadis riwayat Ibnu Majah. Itulah tadi presentasi saya. Apabila ada kata-kata saya mohon maaf sebesar-besarnya. Akhir kata, wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.